Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Edukasaun Inkluzivu, hahú prepara módulu formasaun ba profesór sira husi eskola 20 iha munisípiu Lautém no Baucau. Asuntu ne'e hato'o husi Xefe Departamentu Edukasaun Inkluzivu, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, José Monteiro, ba STL iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili, kuarta ne'e. Nia hateten sira sei halo servisu hamutuk ho parseiru INFORDEPE atu realiza formasaun, tanba formasaun ne'e liga ho dadus, tanba ne'e sei hadi'a formatu hodi rejistu ba matríkula no ba estudantes defisiénsia sira. Iha be munisípiu Lautém ho munisípiu Baucau. Tanba ne'e mak agora daudaun ami sei prepara hela módulu. Prepara módulu, sei organiza hela, depois Sua Exelénsia Señór Ministru asina tiha, entaun ne'e mak foin ami bele tun ba baze, tun ba terrenu para formasaun. Jacinta Siqueira, STL News.